Sutono, ani mong Speliton Riang, ang college paisa tabo pong MA Klainay, di puila no tinini oro Pandawa, Paimanja Penay, Chief Guest Eva Narwayokra, Barama Principal Sana, Hamaya Paro, Te Hamayro, Sinisar Songa, Department of Cobro, Te Anslay Okra, Anslay Churai, Te Anim Joto Pebrokna. Kini ni okok la batay mong ni kau botamang ka kaisang ka phong ay si sakit no hawan sunga payo te kaisang ka jong si kla chalai do paham krai ni chini yak toi hai nai phong ay si sakit no hau payo au amo kharaksa student college eba rono kotor ni pore paijak ongoi ani kau kubang lawan sunga payo sampai tangni ini porena ni tei thinang ni samungno kara kotar khai chai tona nai tu omo haino chini do phau kubang ma tongo jeta chong thinang ni chini miskang ni bagoi kubang ma wansang na to aborno toi bukan so nijani personally nijani nopong ni hangkren bagoi bukobang mawan so fungai ke no oma hairau wan so je somai chung sikla oin thanai oma rong gobang ma chini bokro wan so ma phayo te oma chini wan so ma ni loge loge bo te gobang ma to sinai loknai joto ajoma te elam kongrok ni ko kaham bo chung nai personality develop khaina ni Contoh na thay, te hoda do fani bagai samung klai nai tongoi tongpan ho thoi re jong samung klai me yaphano jong chini sampai tang chini kolom tei me khiklai jong do phano chuba nama jong am haino te kai sang kha jong sikla chalai do fani Hangkrai cinyap tu no, final. Au, ama sikla calai ni ha kaisa jong kobang ma robot sikla robot mana ang kanai sikla calani bot kau bot ma kanai ang ani kau nangza ka taman hemale jong sikla rose society ni kaisa backbone kene sini jabai tong eba jono compare khlai jabai tong chong se ho da to phani chate eba thinang ni chong phangchang apni bagai chong ho da to phani no chong kahan ke tulang sa kau tilang nai ke chong sikla ro teisa chai ton nai kaham samono tangna ni chong chai ton nai hamia samono mecham goi tei kaham bai khobon na nang nai chini okra jatra rok ni buma pharok ni jong borok samung tanglang pai dia omar na jong teisa rong ye jong samung mak lai ne to pani hangkre ni bagai omai no chini sikla rok buang ma tongo jata pore ni muchungu pore manja tamang himale buma pha gore ba besibak chini hoda da pharo no jago jata chini borok rong ke bolam hatai rong no tongo bolong hathai rok tongo tini moya phalai khajoi phalai amai gano poribar cholai tongo amre bagai jeta chulai rao pore nani muchungbo pore mania tamane ke rang phau paisa kore ni bagai teisa tong teisa borok rang tongnai paisa tongnai rok borok khetamo buma phani rang nangba tini bike painai malpung painai mobile painai omai ke tong thalai berai lai to abono sonogoi koroi borok rabo obo tongnai rono surongoi nijani buma bu phakore ma bisia boroke san nainai sorongai tongnai janai rono borok songnai borok tomong borok bike tong borok bike lakhe bike sainai borok mobile lakhe mobile sainai omore ke sonogoi tongo jeta gorib porebani brok rabo omai ke no buma bupra koroi borok ba borok ni manai remanai omai kana kubang ma jeta
siklaro pore tonai robo nijer saima mani mani yake pora ya garai thangpayo omorono jeta chong sinai rongnai chong abuna bujina nangnai tamani ke chong sinai rongnai sama haike to haike chini thinang chini buskango tamolang nai chini to phanba ni dini Bharat hakodar chini hakodar bo kobangma ini China hindi Russia hindi Amerika hindi borok ni loge loge bo chini India bo tal ro thang sukaya rocket rod tha omro chini success tongo omre ba chini do ko salsa chong kam lama hi khai ke chini do ko salsa om hai ini disura bo scientist omanai nai chini do ko bo salsa ya salsa chong samuno kame klai manai chini juta sinai rongnai siklaro abona chubana nangnai je sia rong ya rongno tei tengsi samani je kakamini borok rongya sia borok rongno teisa sinai rongnai ro thangi awareness romakinai chini tabungni dino lekha para kori mane borok hinjang ya omne babai antei kau salia usona jatala hambai